Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Kensing Rongphar. Pini a-vlogs abang ke lalo. Nanglitum aphan paklang ponji lake. To, neli pali lang adim. Don marli atum nanglangdun lo dei. Labangso video kecheng pen kejut an nanglangdun thorji aphansi nanglitum aphan choningri lo, kadokave korte ingjir atum aphan sitame. To neli adim humri damji aphansi non dambomlo. To arni pen Chongkeli ahem non dambomlo nelitum. Ya, pu la neli pisar pen non neli dambomlo. Nanglangdun non. Neli lang mane. Guys, ya, hem ke le dapo. Ye tan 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 bo. Arni pen Chongkeli ahem non dambomlo yo, kelelo nanglangdun lo dei ho. Kadokave korte ingjir do-an atum sitame. Pisar pisi atum sitame ho. Nanglitum ke vang theklo apot ini ta. Dak neli channel along le humri non lang-ik non. Si non neli dampo yo, neli dampo. Pu ne pisar atum bare. Hello, kami pen Chongkeli. Lain ma ha? Oh. Ne bang paingkai chek lo. Mane nang paingkai chek mat. Kedam ta. Kedam ke tovar abang hello ko. Kedam ke tovar abang si. Pai lekat lupan tilo bo. Hello, arni pen Chongkeli hem lo, hem lo. Ala non kelelo do yo guys yo. Langdun non. Lang mesen hem do yo. Tongsar Recho asomar. Ane. Tongsar Recho atum. Asomar atum jirli ti dak dolo. Oh, lahenlo yo, ahem ke. Amat anke. Jersey ke tu amek chulang lo de. Amek chulang, mane, jersey play na hai. Ini si dorap chong. Dak helo rek chipi dim lo. Dak rek chipi, ya. Arloso dak ni po pinso, pinso dak ni po arloso dak. Sana pesar api apo bang chilo ha. Api apo bang chilo lo. Api apo bang chilo lo amat. Latum mang jersey ke dak dorap pet lo bo. Dorap pet lo. Dorap pet lo amat latum mang. Amek chulang lo de. Oh, amek chulang lo de. Guys, lasi nanglitum ahalong bang the, mane amonit atum aphan bang theklong delang ko non bang ke mane ahem si nanghumri chot lang si. Amat anke arnam atum cross lo. Jersey ke tan ong pulo. Dak pen kiphlung pon lo. Oh, dak pen kiphlung si. Dak pen mane phlung jui lo he. Phlung jui lo. Aron kali. Oh, mane chokche lason ke kuya lo he. Lason aron chokche pulo. Lason aron bang chokche. Phlung pon lo. Dak pen kiphlung pon ma. Pu dak along nangtum arlong ta theklong pu. Oh, non nelitum dampo hadak anta. Bang ke lan vet lo. Mane non hapus nangpaklang ponpo nanglitum aphan. Lasi dak bang ke hem chot lo. Ya, dak ke hem chot lo. Mane non, oke, do dim chot lo he. Deng si he. Oh, mane lake. Lasi paklang chot lo guys, tum dei ho. Sar. Oh. Ko-an aningkan hona hala bang ke? Ningkan pharo kre sirkep ningkan. Ningkan pharo kre sirkep aningkan ahut. Dei guys, itu. Hello guys, non bang ke arloso aphan kelang nangji aphan dambomlo. Pisar pen dei yo. Pisar aphan theklongle pen nangji ho. Wak khisi do komat. Kesar ma la bang te nangdun nangpeyo lo. Arloso aphan nangpaklang po dei ho. Nangdun bom kule. Hello guys, lahen ta abir ying si lo yo. Lapu. Ha. Dak bang ke mena hem lo, amu pen neli damlo, hadak neli damlo, nelitum aphan paklang lo lasi. Nang bang pu alu manang le lo, mane la bang abir ri lo lapu an yo. Ala, pu ta abir ri lo lo. La. Ya, rong anang le lo guys. Rong anang le. Non bang ke arloso along dampo non. Arloso along lang dampo. Arloso along lang dampo. Mane la bang, arloso bang ke son ha. Hadak pen aso do komat ke karon esi. Namala adung het lo he. Hadak pen dak si bo helo mati. Namase aphu thu pet lo. Aphu thu pet lo. Kom, parlin. Parlin phala non. Non paklang po dei guys, alo. Lahenlo yo. Lahenlo. Oh, lahenlo guys yo. Arloso lahenlo. Lahenlo pen itum kelang dam ahem. Arloso lo lahenlo yo. Ang achiklepo pen bornam det. Oh, achiklepo pen bornam det. Kapok si dolo, yo. Kadun ne lo. Amatsi dak amat thu pet lo. Aphu ke chok. Aphu ke chok di. Dah la bang, itu nanti la bang ke. Lagi ni sedikit. Lagi he. Halo. Mane aso dokok si lasi, mane kadun un det la. Oke, si pejar krang lo. Pejar krang lo. Yo. Lasi Harni pulo amen. Labang ke Harni pu bang lo. Pare non la pinso pen bang son ha. Lake Chongkili. Chongkili. Labang ke, hello. Ha, hello pit lang lasi. Nelitum just tana paklang po non. Mane la isi ket han, isi ket nangpaklang sana to video ko lasi. Mane Penangso, penangkok lo, penangso, jiri penangkok, kle sita, oh, penangso. Jiri kle sita penangso pu kok lo he, so de. Hadak ta netum lang dampo. Oh, hadak lang dampo non netum la je pu, nipi sar pen lo. Si non dampo. Oh, non abangke pinso an kelang nangji aphan dambomlo jo nelitum. Lele lang. Dak pen kilometer isi. Dak pen kilometer isi bak dolang ho. Mane le tong e. Si pu nanglangdun bom non netum sitame. Si dambom lang ho jo. Pu nipi sar pen lo. Mane angbong abangke, mane, pinso kekat abangke, 1 kilometer do ke lo hadak pen. Arloso abangke pini minute thom phli alom si dolo he. 50 meter. 50 meter. Aso dokok lo, kadun. Aso dokok ma kadun, de nama si. Hadak amat thupet lo bola han abangke. Longle ahut amat aphu nat. Oh, longle ahut amat aphu, oh. Longle ya di. Amat pinso abangke, labangke tang rang lo. Oh, kalaret amat. Ta hapan koson te phudun rok lake, mane kiplung don a-group ya, mane plung don. Bang ke porbhu nang mane ko. Oh. Ini ta hedi. Nam, nam. Nam lo pot. Nalo. Amat. Lahai le kya phudun rok. Mane si hadak phudun rok amat han abang pet. Pet. Chebab lo. Chebab lo. Lalo guys, non nangtumphan nangpaklang po, theklongpo mo. Aphu sitame pachebab lo doji. Pachepuhi lo system bo. Pachepuhi lo system lo non nangpaklangji hadak. Lapu leng la, nanglangdun bom guys tu. Lake non het non rai kali starting. Ningkan pharo kre sirkep aningkan ahut lo. Penang ne 2023 ano ke ya. 24 ta nangkele thulo non. Hello guys, langthan nanglitum jo, labangso Pharkong arong lake. Pu alanglitum nangthanpo, kopi ko hapi sa labangso Pharkong ason ha. Ningkan pharo isi de ko la. Ningkan pharo isi. Kopi sarpi ke bang ningkan isi arong ke bang. Oh. Ne no dak krep krep. Krep krep. Di, lalo guys, jo langno jo. Pharkong arong jo langno jo. Langno. Tui pi jo. Sai ta bongkui ta ni. Bongkui ta he. To lalo guys, la seng paklang sa pu bang. Non abangke dak ana astim ke lo ho. Non minute pho bana nang bana ho. Nali elang ma minute pho ke. Minute kep. Minute kep bang di. Non minute kep bana lang yo. Minute kep ba teli po. Pinso kedo adim. Pinso nangpathe adim lo he. Neli chot nangphudun lo amat. Seta masi thupet lo non kele lo ya. Heno ya tovar ke. Heno ya. Nang lo ya, dak mar heno ya. Nang, pan una lang ko. Dak heno ho. Heno ya. Pinso abang la, heno. La pinso abang lo la heno ya. Tidup lo. Mane thupet lo, tidup lo. Oh, thupet mane tidup lo ya. Heno ya. An la heno. Thupet lo. Aphu abang pachebab lo. Pachebab lo, la heno ya. Lasi chomang alam et pulo chong thili. Karbi atum ke aphu pachebab lo. Karbi atum aphu pachebab lo. Chong thili pu la heno. La heno ya chong thili pu pinso abang lo lake di. Pinso abang lo. Pinso abang lo. Arloso abang ke neli ha dak nangpaklang-et lo. Labang ke pinso abang lo. La heno ya, la heno ya. Pachebab lo. Pachebab lo. Thupet si. Thupet si pachebab lo. Pachebab lo. Laso pen akarjong abang ke. Rengthu er amat akarjong abang pu niyang anathi ahem dolo. Labang he. Hadak helo along dak lasi non ta. Komatne so de pute vlog ijon jon pinang la pa. Adan pinang. Adan pinang ya lo. Te hala dak abang ke, hadak abang ke dolo. Hadak nang ni. Adan nang bo ya ta bo. Nah, bo. Nah, hello guys, lalo, la thupet pen mane pinso abang ke akarjong reng der amat. Mane ha niyang si ahem dokok lo hadak si kedo lo non ke. Lason lo laso pinso abang ke. Oke, ahem. Ahem abang ke hapu si dokok lo. Komatne sodet pulo tang. Vlog, vlog ijon. Komatne sodet pulo tangte. Havar tiki sita, laphan si, mane vlog ijon. Oh, adan pinang kok tilo lasi. Laheno labangso along laheno, apinso lo lalo. Laheno lang pamelo nanglitum yo. Pachebab lo lo yo. Laheno yo. Chongkhili. Chongkhili lake pu laheno. Chomang alam. Chomang alam. Chongkhili pu chomang alam. Laheno lang pamelo guys, nanglitum yo. Kadokave korte yo do-an atum sitame. Kesar kekri atum sitame lang-ik tha yo. Lalo. Lake Chinthong havar si do pu. Umraji lo he. Umraji havar si do. Thapesa. Oh, Hamren pen kilometer 30 bak doji la. Nanglitum jongsi nanghumriji pute vang ik tame. Lahenlo jo. Lang pamini. Lalo. Lahenlo. Hello guys, non hem dampo pulo. Da dam mang bonte. Non hem dampo. Mo next abang. Oh, mo next abang si krem long dak along bang ke dampo. Chomang pen Karbi rong chedan, Karbi atum kejok adim. Mane labangso story jongsi nanglitum langmesen pulo tangte nanglitum subscribe ik tha, lapen like, comment ke nangpidun iknon he. Kadokave korte ingjir atum sitame neli labangso video son thot akimi kimi vanthu thekji aphan he. So, bye guys.